Mushana Productions. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagira kitiniso w'ishezaara. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ikiriza eki ndikukugambira. Tushare keeki, twaheza tugambe, tureebe omuringo ogu turaateho, tuteereho, tuze owaanyu. Omu maisho ga sho, muheereze ekitiinisa ninkuheereza ekindi. Naija nyeteekateekire, n'akasente hariho aku naija nako. Noohamya oine sente? Hariho esente ezi naija nazo. Ku oraabe oziine zinyoreke. Torikunyesiga? Naakugambira amazima? Ebi ndikukugambira n'eby'amazima gonka. Hariho esente ezi naija nazo. Ziri nkahi? Akankunda. Ezi n'esente? Ezi t'ezindi? T'ezindi ezi? Haza nyine n'ezindi. Nyine n'ezindi. Owaanyu nituza kuzayo. Okay. Imuka tuze kushara keeki hamwe. Imuka gye otakaateganisa omwana wangye omunda. Keeki naatebeekanisa aho omu mbuga n'ebirikugyenderaho byona. Hurira otebeekaine gira okushemererwa. Nyenda tuhike aha keeki oshemereirwe. Emiziga gira gaziine. Nituza kuza omu bazaire baawe tubahaise ekitiinisa. Irooko tugyende. Ninga wanombiyo. Ninga wanombiha mbagwerire. Haza twine okubuteekamu obwira. Reeta hariya orureere. Orureere. Reeta orureere nkwereke. Ozaanira. Teekaho juba. Weya naagira ngu nansinga nk'amagezi. Amagezi shi nagasingura. Nza kubitereeza byona. Tereeza. Weya naagira ngu ni bingi. Tiyo turikureeba. Kwonka yaagunywa baasi. Ayayayayaya. Hariyo n'obu. Eh, nabwo nibaburya. Eh, Hati obu, Eh. obu k'okuba noorya, eh, yakwesiiga aha munwa ogira mu. Okanywa. Aa, Eh. guma noyesiiga. Tutandikiraho manya. Tandika. Twaza kugirya. Weya naagira ngu naatusinga amagezi. Ati we mbwenu yagwegwa. Baasi. Hati noomanya, Eh. nza kubanza twashara. Niinye ndaabare. Eh. Ninza kwiha ahari ishatu waara nahika ahari ziro. Oteere engaro. Eh. Aha. Kare. Ori steady? Ndi steady. Ishatu. Aha. Ibiri. Aha. Emwe. Aha. Ziro! Tugyeyo. Ninye nabanze kukweshongora. Tubanze twarya. Tubanze Tukayeshongora amanyuta. Gishari. Turikubanza birthday. Rindaho. Aha. Ati nyenda banze nakuriisa. Kigira tere. Nyenda kukweshongora. Mama warose. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you. You look like a baby. You look like a baby. You look like a baby. Happy birthday to you. Hey! Dera mugare. Mugare! Waza kundisa. Kana nyekambaze naye risaho ndebe. Happy birthday, Golden. Happy birthday, Golden. Happy birthday, Golden. Happy birthday to you. Nogirya ntiwakunye. Hoona noogira ngu enkoko tizagirya? Nkashi enkoko zo nizirya keeki, zirye ekipapura eki yaaba eriho, zinywe soda ehwemu, zigaruke zirye ecupa ei soda yaaba erimu, zigaruke zirye eshaho ei naareeteramu keeki. Kwonka mbagwerire, ku orikundeeba oreeba ngu ndi omwana w'okubeihabeiha. Kuri iwe otaine keeka ahabw'enki otangambira amazima okareka kumbeiha? Mbagwerire noomanya ngu ori omuyaaye. Nyowe kuba omuyaayi nyowe? Mbwenu keeka eri nkahi? Yaariibwa enkoko. Manya enshaho ya enkoko zaarya enshaho, enkoko zaarya zaarya keeke. Manya enkoko zaagaruka zaanywa soda. Aho n'amazima. Mbwenu waanuukaho hati hakunuuka keeke? Hati waakwataho hati hakunuuka keeke? Keeke ei naayenda nkira nayo nooza kuza. Kwonka Mukama. Kuri waakunzire ngu nshwerwe omushaija w'omuyaayi. Bagwerire niinyenda kutaaha. Bagwerire niinyenda kutaaha. Mukama ngumya, ongumye, ongumye. Nanzaanazaanisa nk'akeereere, nk'akaana kato. Niinyenda kutaaha. Reka nkusigaye. Twine kurya yoona. Reka nyeyongyereho. Wanteireho tukye. Kwonka tweta kurya mama. Nakora omushaho tiwampa kirindaho. Obwo obunagamba n'obw'okwesiimuuza. Hey! Eh, wareeba kuza nkaha noriyamu. Reka nkwereke mama kugiramu nka bati. Eh, nikwo ba nibenda kuba nibagira. Aha. Hati kyababaho. Bwona n'obw'okukozesa bwona. Harimu bwingi. Ningyaya nayenda kuba nasiimuura eriya mbwa yeye arikugigira amatu aha bimwe. Mama akuzirya omu style. Magweri. Ashi ngu nakorera eriya mbwa y'omukazi birthday. Akarya nyina. Oreke ngu twagimaraho. Kwonka nahwayo. Nitugirya. Nkanyenda kutamu akaitima nkagirekaho. Nitugirya. Eki kimaasa ngu yaayaribwa enkoko zo mbwenu zakyekora. Ndeka otanyongyera enkoko zaawe mbagweriire. Otanyongyera enkoko zaawe. Tanohurira ngu omuntu yagikwata yagibaga yagirya yoona n'amabya gaayo. Nooza kugira amazima ngu tinareeta keeki ei naayereetera nkeeteera? Nindonda n'ekigyendererwa ky'okumbeiha keeki kimbuurira mbagweriire. Kwonka ninkubeiha keeki ahabw'enki? Keeki ei naayereetera. Hati nkwate egyo enkoko nyowe ngikwate ngikureetere oginuuke aha munwa oreebe etari yo yaagirya. Nkwate egyo enkoko ngikureetere oginuuke aha munwa. Nainga nzikwate zoona ogyende noozinyuunya aha munwa, noozinyuunywa aha munwa orebe otaabonamu eyaarya keeki egyo. Tiwaashangaho aha. Ninza kukubiiha ori omukazi wangye simba ninkubiiha ki? Naakushaba onsaasire obu naakutorokaho nkagyenda. Ka ku naagaruka naija n'esente, nyowe ntwire nindya omurundi gumwe omu biro bishatu. Hati oriyo noogira ngu ninkubiiha keeki? Nainga bwe kwata aka kasituuru onuukeho, kwata aka kameeza onuuke ohurire oti yaaka takunuuka keeki. Okwate. Yesu wenka niwe mpamiireho, Ninkushaba ongumye, ongumye, ongumye. Yesu ongumye, nteho amatsiko. Omushaija aze owaitu anyanjure tungye ekitiinisa. Omukundwa wangye, reka kwerarikirira. Ninkukunda! Nindeeba aha maisho gaawe bari nk'enshoberwa emburabure. Huumura, naaba ndi naiwe, oreke kushoberwa. Ku oraashoberwe, naanye niinyija kushoberwa. Kwonka naareeba oshemereirwe, naanye niinyija kushemererwa. Akankunda omukundwa wangye, ninkubuuza nti, Ahabw'enki oshobeirwe? Yebare kumbuuza omwami wangye, kandi eki kyayoreka ngu ori omushaija w'obujunaanizibwa. Kwonka ninkushaba ompendekyere ngire eki naakubuuzaho. Eego mbuuza. Omu mazima ninkuraganisa nti ninza kukuhurikiza eki orikwenda kumbuuza. Gira obusingye. Gira okushemererwa, omu mazima ninkukunda. Kankunda omukundwa wangye, ninkukunda. Mbuuza.